o le matua o le launga, o le Jeremia e matau pueiva, o au whaangaina le whaiupu mua. E fia li yua lo ulu ma suavai, mo u loi mata mapuna loi mata, ina ia o tangi i le au ma le pō, ona o e ua whasi o tia o le tamba whawhine a lo unu. O le manatu au tu e peona o mai le tatu tusi whailotu o le nei asa. E to tulu le atua whaatasi ma i tātou, mo i tātou. E to tulu le atua whaatasi ma i tātou, mo i tātou. E ese le awau o le atua i lana tangata na whai. E ui lava o le tangata wanga sala, ma ua tu la fwa i le atua. Ai le ma whai, ona sola ese le atua ma i le laba futanga ma le tangata. A walo manino se tasi o saunoanga le atua, na ia whailoa tua i lona nuu sao la tu wosi whengainga. I sara e rue, ai lava e ngalo i le whawhine lana tama na whanau i lona manawa. Ai le ma whai, ona ngalo oe ia tea. O le au le nao le atua i le tangata. I oe, o le whailonga le nao le pele o le tangata i fofonga o le atua. Ma o le ata atoa i le whaatinoine i Jeremia o lona vala au wina. O ina lo whailoa ma iei fōlinga atoa o le atua. E tusai ma lona vā ma ona tangata. O le vala au wina i le atua o Jeremia, e momori le tala le leo lana whaolatanga i a Yuta ma Israelu. O se vala au sa whaatino i le waitaimi. O a pa i tōmua i le ola nga sala ma le ifo i tupua o tangata o le malo. A o le tū sao pitu i siri o na matautia i nei winga ma nei ia mionga. Ona o le ola nga sala e mafua mai i taitai o le malo ma tangata a vea maa whaatumutumu o le nu. Ma ua a fia i fo i ma le ngā luenga a le au profeta ma le au wosi i taulanga. O le whi aura mai le atua e au ina whaailoa i Jeremia i lona malo ma ona tangata. O le whailoa le i ona tangata o le malai o le alatou sele ina. Pe au alatou le furi tua mai le ifo i tupua. Ai fo i atu ma le loto wha maulalo ma le loto salamo i le atua. O se ngā luenga i le whai ngofie lona wha atinoina. Ona o le wha whita uri wa tūla i mai. O le leanga e afua mai i tumu o le nuu ma le malo. Peitai. O le whaatinoina o le ngarue ngā lofa, ma le ngarue ngā lawe ai. O lo o tu alanga i ai Jeremia. O le whatu le nā o le vala a wina o ia. A wai ewi lava ina la tu la fuai ia Jeremia le fore pui, ona o lana mori mau. Ai sa le ma fai lava o na tau fia le fai loa tu pea. E Jeremia o le neifi awa lofa i ona tangata. Fai mai upo Jeremia le aso na wa aya ai ma le whaanonoa le malaia wa fia ai tangata o lona nuu. He fia li yua lo ulu ma suavai, ma umata ma puna loi mata, ina ia o tangi i le au ma le pō, ona o e wa fasi o tia o le tama whawhine a lo nuu. Tā lofa i le au auna le atua ma lana tangi i talatala. Wa o ai fia wa ai atu i tangata, sa ia wha moe o le amanuia i ana tau mawhainga, o le aolo palaina i puapua ngā ma le ola mawhatia. O le mafuanga le nana le solo muri ai Jeremia e whairo atu i taitai o le malo, ma tangata uma o lona nuu. Ina ia wha mua le atua, a ia la fua i le ola ifo i tupua. E peitai, o le mea wa mai tauina e Jeremia, o le whaatino ina o le ola anga sala ma le ifo i tupua, bo se a mi o lava o le mawhai o na toe tu la fua ina i tangata. Ma wa fōlinga mai ai, o le ola wha fōlinga i luma o le atua, o pei lava wa mi o e whaata alonga i vairo na whaatinoina. Ma o le matautia o ia i tu ai ngā mio, wa ariari mai lava ina wala tau le mata tau, ma le aise alofa moni i le atua. A wa a mai tau le le upo Jeremia, ma le whi au leo lo ia tau mawhai e whai lo atu. Wa o lava i to tonu o le malu e tapu o iei tangata i le atua. Wa whaatino ai le ola whaapopau o tangata o le malo.
Ni a wha Yeremia. O tangata o lo unu ua leilo o na wha masino ma le tonu le upu. E au na usitai ma wha longo i ai. E le ngata i le nā. Ai ua whairoa fo i le atua i a Yeremia. O tangata o lona malo malona nuu. O tangata ua whaatua tua i upu pepelo. Ma o le mea lea. O le a ulafo ina i lava i la tau i uruma. O le upu tu sa o le atua i a Yeremia. Ia awane e whaatonga mai i a te au mo se lawe ina mo i la tau na. O se fe au sala ngona i le matau. Ma le loto popole o Yeremia. A wā ua iei loa le lei. Wa lea i se lawe ina mo lona ma lo mo ona tangata. Wa whai loa le atua i a Yeremia le fe au le nei e au na whai loa atu i ona tangata. O le a iei le aso le a langa o mai i lunga iwi o tupu o yuta. Ma iwi o nali. Ma iwi o whaitaulanga. Ma iwi o profeta mai lato uma o eno nofo i Jerusalema. Yo lato tunga mau. O le a fora sia o lato iwi i lunga o le fonga ele ele. O se va ainga matautia le nei mea ua tula i mai. Tā lofa. O le matautia leo le a whaina o le whingalo o le atua. Taluai le tangata wana lafo ina ia teia. E le tio ona nau Yeremia. Ina ia avero na ulu masua vai. Ma ona mata ia avea mapunalo i mata. Se i whaasusua i peo na fōlinga i le ao ma le pō. Ai se a. Se i la vea i lana tangi. Te avea na te tangi malo i mata. Ina ia lili wai le toa saa o le atua i ona tangata. O le mea moni. O le tangi a Yeremia. O le whailonga o loi mata e mafua mai to tonu o le loto. Ma le mafua whau. Le loto ua ti ngātu ia i le alofa. Ua moni i ona uso a tangata. E le o se tangi. O ni loi mata e whaafolinga. Ai o le tangi a Yeremia. O le ata manino le nao le atua. Watutulu ona olona alofa i ona tangata. O le whiau o le tala le lei. Ia o tātou tausi le file mu. Ma ia sāma mali ma le atua. Ona manuia leo le tātou wholaunga o lo whaia i leo la nei. Wha moe moe i le atua ma tatalo i le atua. Ona o tātou manuia i lea. Ona o Yesu. Amen. O la tātou pese atu le pese ua saunia.
Amen.